Ya ting kaw na 2023 ning February shata 12 ya manap na buga shiga ni hpe ngai Shadang Sut Myu Htoi kaw na hti shana sa wa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen shamu shamawt lam lajat nna galaw wa ai majaw, ndai laman KIA masat 3 dap ba ginra hte Mungmyit Zinli ga KIA masat 6 dap ba ginra hta gasat poi shani shagu ngu na byin nga ai shiga, KIO hpakang ginra langai rai nga ai Laisin Shit Yang hpyen yen dabang kata shanu nga ai asak kaba sai gumgai dingla ni hkam ja lam kan bau magam bungli galaw sha lam ni grai yak hkak nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen shamu shamawt lam lajat nna galaw wa ai majaw, ndai laman KIA masat 3 dap ba ginra hte Mungmyit Zinli ga KIA masat 6 dap ba ginra hta gasat poi shani shagu byin nga ai re lam sagawn chye lu ai. KIA masat 3 dap ba, masat 27 dap dung ginra, Ulang Ba ginwang kata hta lai wa sai 3 ya daram kawn hpang nhtawm, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt htu shatut chyinglau hkawm ai kaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat nna gasat poi shani shagu byin nga ai hta, February 10 ya shani hta mung, Hka Kan, Lut Len Yang hte Banggi Hkyet Mayan mung gasat poi matut byin ai lam chye lu ai. Gasat poi shani shagu ngu na daram byin nga ai hta Myen hpyen gumshem dap maga si hkala nga ai rai nna, machyi hkala masha ni hpe mung, Manwin hkran hku htaw la nhtawm, Namhkam Tsingrung maga de tsi tsi la ai lam ni nga ai hpe mung chye lu ai. KIA masat 27 dap dung ginra hta ya aten shamu shamawt chyinglau du nga ai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Hkalaya 47, Hkalaya 242, Hkalaya 250, Hkamaya 319 hte Hkamaya 601 na pawng hpawm hpyen hpung ni re hpe chye lu ai. Mungmyit Zinli ga Kachin Sub-State KIA masat 6 dap ba masat 9 dap dung ginra hta mung, February 9 ya shani kawn hpang nhtawm, KIA hpyen hpung hte Myen hpyen gumshem dap lapran gasat poi byin nga ai rai nna, February 10 ya shani hta mung, Kutkai hte Namhpak Hka lapran, Namhpalun Bum, Hpahkyep mare, Bu Hkrawp Sun Mayan kaw lai wa Myen hpyen gumshem dap hpung ni hte KIA ni gasat gala majan matut byin ai lam nga sai re. Gasat poi byin ai gaw Lashu maga na lung wa ai Myen hpyen mawdaw hpung ni hpe shim lam la ya ai hpyen hpung ni hte byin ai rai nna, Shuhkyin ta kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap ni mung, laknak kaba hkrum mara gap bun ai lam, shawng lam na lit nga ai salang ni tsun dan ai. Ginjaw ginra Namsan Yang hte Lailum Awng Ja mare grup yin hkan mung, Hka Ya kawn mawdaw masum hte rawt wa ai Myen hpyen gumshem dap n-gun latsa jan lawm ai hpung ni lusha laknak arung arai ni htaw let, Awng Ja mare kata na hpaji jawng, hpungji jawng ni hkan shara jahkrat wa nga ai lam ni nga ai majaw, dai ginra hkan mung, gasat poi matut byin wa mai ai lam shawng lam lit nga salang ni maram da ai. KIO hpakang ginra langai rai nga ai Laisin Shit Yang hpyen yen dabang kata shanu nga ai asak kaba sai gumgai dingla ni hkam ja lam, kan bau magam bungli galaw sha ai lam ni grai yak hkak nga ai hpe Shit Yang dabang up shana wa ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen dabang kata shanu nga ai ni yawng gaw yak hkak ai lam amyu myu nga ai rai tim, grau nna asak kaba sai gumgai dingla ni dinghku kata hta bau maka nang kashu kasha n lu ai gumgai dingla ni grau yak hkak nga ai re lam chye lu ai. Dabang kata karum ningtum ni mung yawm mat wa ai majaw, asak kaba sai gumgai dingla ni gaw kashu kasha n lu, ja gumhpraw tam ai hte galaw lu galaw sha yak hkak wa ai majaw, asak kaba sai gumgai dingla ni hpe laksan yu ra ai masa nga ai lam Shit Yang hpyen yen dabang up sara kaba Gareng Gam Awng tsun ai. Shit Yang hpyen yen dabang kata hta hpyen koi yen shang wa ai mung masha ni gaw, Gara Yang, San Pai, Dingga, Daga Yang, Mungga Zup, Awng Ja, Kase Yang, Magawng Yang, Wahtau, Shakum Yang, Hpau Daw, Nang Zaw Yang, Sut Ring hte Lungbyen, mare 14 na mung shawa ni lai wa sai 2017 ning hpyen majan a majaw, Zai Awng hpyen yen dabang kaw na hpyen koi yen shang wa ai hpyen yen ni re hpe chye lu ai. Shit Yang hpyen yen dabang kata hta tam lu tam sha yak hkak ai majaw, dabang kata hta tinang lu ai si maw si mai kachyi mi sha pyi dut sha lu na matu hte, tinang a dinghku kata kan bau bungli a matu loi li sha pyi akyu jashawn lu na matu yaw shada let, gat seng baret galaw ya ai lam ni mung nga ai re. Lai wa sai ten ni hta hpyen yen dabang kata uhpung uhpawng law law kaw nna karum ningtum jaw ai lam ni nga lai wa sai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni kawn mungdan asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, hkawm sa hkawm wa grau na yak hkak wa ai sha n-ga, karum ningtum jaw ai lam n nga ai ngu na daram re majaw, grau nna asak kaba sai gumgai dingla ni a matu karum ningtum ra ahkyak nga ai lam, Shizawk Labya Ami tang madun da ai. Manmaw sasana ginra, Prang Kadung Jau ginwang de, Franciscan Mama hpung ni sasana shang ai 100 ning hpring jaw poi hpe February 11 ya shani Prang Kadung Maria Nawku Jawng wang kaw galaw nga ai re. Jaw poi galaw nga ai ginra de du nga ai Laiza TV na Shi Sawk Adu kaw nna tang madun sa wa na re. Manmaw Sha Daw Sasana, Prang Kadung Jau ginwang de, Maria Franciscan Mama hpung ni, sasana du shang ai 120 ning Jubli poi hpe, February 15 ya shani, npawt mara n kap ai Nu Maria nawku jawng wang kaw galaw la lu sai re. Prang kadung jau ginwang de Franciscan mama hpung ni sasana shang wa ai a yaw shada lam hpe mama kaba Maria Jang Ma Hkawn San tsun ai. Anhte ndai Franciscan mama ni ndai Prang Kadung jau ginwang hte du ai lam a yaw shada lam gaw, ndai anhte Prang Kadung ginwang hta e, ndai hpaji bawng ring galu wa na matu, galu kaba wa na matu, amyu sha ni a bawng ring galu kaba ai hpaji lam hta anhte shakut shaja sa ya na matu hte, makam masham grau na ngang kang ai makam masham galu kaba sa wa na matu, hpaji machye machyang kungzet wa nna, amyu sha ni hpe pawn ba ai, anhte a nawku hpung hta e, galu kaba jat wa na matu anhte yaw shada re, ring nna anhte ndai shara kaw e nga nga ai matsan mayan ni hpe anhte bau karum ai na matu ma anhte du lung wa ai. Dai majaw gaw anhte ndai shara kaw e moi bawda ni, jahkrai bawda hpe anhte hpaw ai. Shing nna ndai machyi makaw ni hpe anhte tsi lajang ai, tsi gawp kaba hpe ma anhte tsi rung kaba hpaw ai re. Dai gaw anhte lani mi machyi masha 50 jan jan anhte yak nna tsi lajang let, ndai shara hta e nga nga ai ni hpe anhte yak nna bawng ring wa hkra, lam shagu hta i, wenyi lam, ndai hpaji lam, masha ni a hkamja lam, ndai ni mahkra bawng ring galu kaba wa du hkra na matu anhte ndai hpe yaw shada let, ndai Prang Kadung ginwang Gawri Kung ndai hte anhte Franciscan mama ni du wa re. Maria Franciscan mama hpung ni gaw, lai wa sai 1923 ning kaw nna, Prang Kadung buga de sasana shang nga sai lam chye lu ai. Prang Kadung jau ginwang kaw Franciscan mama hpung ni du shang wa ai a marang e, hkam la lu ai chyeju ni hpe, salang lazum tum ai ya na zawn sakse hkam tsun ai. Franciscan mama ni sasana shang ai 120 ning rai sai rai yang e, anhte ning re aten laman, nu mama ni du shang wa aten laman hta e, tsi mawan ni, moi de anhte tsi n nga i, tsi n lu ai, nga yang e, ma shangai, nu num ni shangai chyinghkai kaw na hkawt nu ka jam jau ai. Atim nu mama ni du ai kaw na shanhte ndai tsi mawan hte seng na manu maka mung shawa hpe tsi gawn lajang ya i, mama ni gaw, laika hpaji sharin ai hkan shanhte, shawng nnan shanhte majen je let e, ma ni hpe, buga masha ni hpe laika hpaji ni sharin ya re, hkai lu hkai sha hte seng ai ndai namsi namsaw i, dai ni mung yawng hkra mama ni gaw woi hkai sha, woi galaw sha rai nga. Franciscan mama hpung ni, sasana du shang ai 120 ning Jubli poi lamang hta, Wa Sara Rimun Sanut Kam, Wa Sara Philip Zahkawng, Wa Sara Francis Dawtang hte, jau ni, mama ni, saw shaga da ai myit su salang ni, nawku hpung sha ni yawng, 1000 jan sa du shang lawm ai lam chye lu ai.